CBC chungkhar hna nan dam maw? Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Tutan ah thawngthanh kan duhmi cu a ra lai dingmi June thla ni 33 in ni 15 karlak kan tuah dingmi pa le camp ca ding ah a si. CBC pa le vialte i tel dingah Bawipa min in kan in sawm hna. Hi camp hi a biapi tukmi a si. Pa le dirhmun a dirmi vialte pakhat hmanh tang lo tein nan hong kai dingah kan in sawm duhmi hna a si. A caan cu tihin a si lai. June thla ni 33 zanlei 6 le cheu in 9 tiang cawn nilini khi a zan khatnak si lai. Cun a zan hnihnak cu a ni hnihnak cu June thla ni 14 Friday khi si lai i zingka 10 in zanlei 5 tiang, cun zanlei 6 le cheu in 9 tiang caan kan hmangṭi hna lai. Cun zarhteni khi zinglei 10 in zanlei 5 tiang si ṭhiam lai i zan cu 6 le cheu in 9 tiang a si ṭhiam lai. Cu chungah kan program cu tihin a hran in kan chim duhmi a si. Cawnili zan khi cawnnak si lai. Ningani zan zong khi zan tiang ningani le chun he zan he cawnnak a si lai. Zarhteni tu khi group in kan i ṭhen lai i zingka ah mah le group cio in ceihmainak kan cawnmi chungin ceihmainak kan nei lai i chun ca ei hlan ah suimilam pakhat chung hrawng kha group i hruaitu hna nih khan ṭha tein nan group nih nan hmuh ning kha chimnak caan si lai. Zarhteni chun khi zanlei cu lentecelhnak in kan i zuam hna lai i lentecelh kan ti tikah lentecelh sawhsawh si loin zeitindah hmunkhat ah kan ṭanṭi lai timi cawnpiak pah in pa le vialte hmunkhat i kan ṭan tikah zeidah kan tuah khawh timi cawnpiak pah in lentecelhnak caan kan nei te lai. Zarhte zan tu khi a donghnak Pathian sinah i apnak le Pathian sinah thawngṭha i hrawmṭinak kha kan nei te lai. Le tutan kan pale camp hi a sunglawi tuk. Keimah zong deacon kan pale hna le dang kan hruaitu hna nih ṭuanvo an ka pek i cawnpiak ding kai tim. Kan tlangtar cu Pathian lawmhmi pale ti si lai. Pathian nih a lawmhmi hna kan si maw si lo, Pathian a lawmhtertu pale hna kan si maw si lo timi kha kan ruatṭi hna lai. Cu kan ruahṭimi chungin cun Pathian lei ah pale hna nih innchungkhar ah siseh, kan nupi le cungah, kan fale cungah, kan Khrihfabu cungah, kan community cungah, cun kan miphun ca tiangah zeitindah pale nih ṭuanvo kan lak lai timi kha cawn ding le ruah ding in thlacamnak kan neihmi cu a si. Hi pale camp ah hin a si khawh chungin na rian zong in rak off law, rak i tel ve law, hi ah cawnnak ah hin na rak kai ve nak hnga Bawipa min in kan sawm duhmi a si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. A ṭha tukmi hi caan hi thlacam bu tein Khrihfabu cio zong nih, kan nu le hna zong nih, kan fale hna zong nih kan pa le caah ṭha tein thla kan cam piak law rak i tel cio ding zong in kan sawm duhmi hna a si. A hleice in CEBC pa le dihlak June thla ni 33 in ni 15 kar cawnnak ah pa le camp ah i tel ding in Bawi Jesuh Khrih min in kan sawm ko hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.